Dans le murmure des temps oubliés, loin des mémoires humaines, repose un sanctuaire. Un lieu où le silence a une voix et où la lumière respire. Laissez le monde extérieur s'estomper et entrer. Ici, l'aube n'est pas une rupture, mais une caresse. Une brume bleu-argent rampe entre des racines si anciennes qu'elles ont vu naître les étoiles. Sur chaque fibre du bois, des gouttes de rosée tremblent, perles d'un instant suspendu, capturant une lumière qui ne vient de nulle part et de partout à la fois. Le premier rayon d'or perce enfin la canopée, non comme une flèche, mais comme un doigt curieux traçant son chemin. Il glisse sur des troncs millénaires, révélant des runes gravées non par la main, mais par le souffle même de la forêt. Le long de ces écritures vivantes, des créatures d'un autre âge s'éveillent. Des libellules aux ailes parcheminées, des scarabées d'ambre luisant, des papillons aux ailes si lourdes qu'on dirait des pétales vivants. Plus haut, là où les branches s'entrelacent pour toucher le ciel, se niche un secret. Un village, non pas construit, mais cultivé. Des maisons elfiques tissées à même le bois vivant. Des balcons d'écorce sculptée. Des escaliers de racines patientes. Entre ces demeures suspendues, des ponts de lianes vibrent au passage d'oiseaux de rêve dont les plumes changent de couleur au gré de leurs pensées. Des écureuils, mi-bois mi-mousse, glissent le long des troncs, gardiens silencieux de cette harmonie. La vie s'éveille doucement. Des silhouettes elfiques se déplacent avec la lenteur d'une fleur qui s'ouvre. Au pied des arbres, des nains ne brisent pas la pierre. Ils la chantent, libérant les formes qu'elle contient depuis toujours. Des enfants, les yeux grands ouverts, observent avec une fascination sacrée le ballet des insectes luminescents. Ici, chaque feuille est une fenêtre, filtrant la lumière en une mosaïque mouvante sur le sol. Tout est calme, tout est en place. Plus profondément dans les bois, vivent les contes que l'on ne raconte plus. Des cerfs dont les bois sont parés de mousse lumineuse, éclairant leur passage. Des loups au pelage d'argent, si discrets que même le silence ne remarque pas leur marche. Au pied d'un arbre sacré, un ours d'écorce semble dormir depuis des siècles, son souffle se mêlant à celui de la forêt. La terre elle-même est un spectacle. Des champignons de cristal pulsent d'une lumière intérieure. Des fleurs bioluminescentes ondulent doucement, comme respirant l'air magique. Sous nos pieds, des racines translucides laissent entrevoir une sève de lumière pure, le sang vital de ce monde. On pourrait passer une éternité ici, à simplement regarder, à simplement écouter le pouls de la vie. Mais le temps, même ici, poursuit son cours. Le ciel d'or se teinte de violet profond. Les ombres s'allongent, caressant les troncs comme de longs doigts apaisants. Une à une, des lanternes végétales s'allument, nées de la volonté de la forêt. Une nouvelle lumière, douce et intime, remplace celle du jour. La brume bleutée remonte du sol, apportant avec elle la fraîcheur et les secrets de la nuit. D'innombrables lueurs s'éveillent au cœur des feuilles, tandis que des insectes lumières dessinent dans l'air des spirales éphémères. Un chœur lointain s'élève, une mélodie sans parole qui semble venir des étoiles elles-mêmes. Au cœur de la forêt, une clairière s'illumine. Elfes, nains et créatures des bois s'y retrouvent. Ce n'est pas une fête bruyante, mais une communion silencieuse. Des danses lentes, des gestes rituels qui honorent le cycle de la vie. Des mains frappent des pampaks des tambours de bois creux, mais le son reste à l'intérieur. Seule la vibration se propage dans le sol et dans les cœurs. La lune, immense et bienveillante, filtre sa lumière à travers le feuillage. Au loin, le village n'est plus qu'une constellation de lueurs douces suspendues dans la nuit. Lentement, très lentement, les lumières s'estompent, comme des bougies qu'on souffle une à une. Le silence revient, plein et profond. Le rêve se referme, jusqu'à la prochaine aube, dans la forêt oubliée.